AHSDF asong penta MLA elections kachepatedunji aphan candidate amen kepangdak. Lakha 190 Bokajan LAC MLA candidate Surjya Rongphar aphan Deithor entry tax gate pen Rongbonghat Nilip pen pu dambom dambomsi Bokajan anta pale damsi Srimati Renuka Timungpi, Aam Aadmi Party MLA candidates pen methang asai hem along pherangke amei kangni. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Sonsi Therepo niphai 20, 2026 arni HSDF amethang asai hem along HSDF ameiphu Rajen Timung atum pen pherangke amei kangni. Nonjong Karbi Anglong along akimi rat chari asong mahang kepathekpon Hill State Democratic Front asong pen tame non Assam Legislative Assembly elections along Karbi Anglong longpho adim tame chepatedunji aphan chesiklo. Laso aputhak pini pherangke amei kangni ahut pen HSDF rat chari asong pen kachepatedunji aphan amen pangdakponlo. Laso along lakha 190 Bokajan LAC pen Raju Rongpi, lakha 110 Diphu LAC pen Rajen Timung lapen lakha 111 Rongkhang LAC pen Wilson Terang atumsi chepatedunlo. Lapu Amri LAC lapen Howraghat LAC along non amat ticket kehang abang do-o ajok non nini aphisi pangdakpon thupo pusi pini pherangke amei kangni ahut HSDF ameiphu Rajen Timung pen pangdakpon. Pini nelitum Hill State Democratic Front Regional Political Party ahin pen non hetjong jitu niki MLA election kachedan unji aphan nelitum aparty hoi pen name nelitum chiredilo. Lapen nelitum pini nanglitum pherangke angno kadokave Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen kadokave Dima Hasao do-an aphan name nelitum kapachethangji aphansi labangso nanglitum a-channel aphan chophaponlo, lapen kachopha ateng pen nanglitum kevang thek apot tame suri suri akero piparpik. Pini nelitum HSDF Regional Political Party ahin pen jasemet non kevangji tarik 9 la election vote kejok nangpo. Laso along candidate nelitum kepangdakponji aphansi non nelitum kadokave nanglitum aphan chophaponlo. West Karbi Anglong jasemet nelitum Hill State Democratic Front pen nelitum ticket kepipon lake Rongkhang constituency along pen nelitum HSDF pen kachedan unji lake nelitum amen Wilson Terang akehai alanglisi haladak pen chedan unpo. Haladak ke ilitum chinilo Karbi Anglong Autonomous Council along kangtangkring CEM pensi alangli chedanpo. Setame ilitum chini nangji je Karbi Anglong along kedamtang an apor ahut BJP atum ko-ansi keklem kedam kechok kechokche kadokave ke chinilo apotsi haladak arat atum alangliphan akar-i kedo pen apotsi public a-demand kedo pen apotsi nelitum party hoi pen name alangliphan lang pen Wilson Terang aphansi nelitum ticket piponlo. Lapen Amri constituency tame non amat ticket kehang atum bang athom dokok. Amatsi nelitum dak Amri abangke pending lang. Hoitu nelitum penap dik angbongsi nelitum Amri abangke pangdakponpo. Bokajan along abang nelitum pangdakponlo pini. Bokajan along abangke ilitum dak nelitum Central Committee along spokesperson lo, alangli men lake Mister Raju Rongpi akehai aphansi nelitum ticket piponlo. Lapen alangli kadokave rat atum akar-i lapen constituency throk pen chingki chingvai ponsi Bokajan along aphan abangke nelitum Raju Rongpi aphansi nelitum ticket piponlo party pen. Lapen Howraghat, la Longni adim along abangke Howraghat non amat pending lang, athema haladak non banghini atum lapusonsi pupu ta nelitum chingki chethan bomlang. Banghini ta ticket kehang jordar. Lasi hoitu nanglitum pherangke atum aphan ako nelitum penap ba penapdik angbong nelitum nangchohang thu pen Amri lapen ilitum Howraghat aphan abangke ako nelitum pangdak thudetpo. Ta pini abangke lahelo Diphu dak kadokave Diphu along abangke lake neli methang amatsi dak arjaponpo lapen kadokave party pen kadokave song pen itum chedon sar pensi neliphansi ingvaiponlo lapen dak Diphu pen ke neli methangsi arjaponpo. Lasi non amat nelitum long pho adim along pen long thom abang nelitum pangdakponlo. Lapen nelitum la kadokave tame nelitum la 23 arnisi nelitum nomination file po. Lahelo nangtum aphan pachini. Neli non Karbi Anglong East West puno National Party, as a National Party pen MLA ticket ke so-arlo aphan ke first time lo kipi. Lasi alanglitum jitu abisas akanghon aning kethe pen ilitum Doctor CM sir, Doctor Tuliram Ronghang sir, lapen ke MP Amarsing Tisso, lapen ke Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, alanglitum aning kethe pen nangki, kene je ilitum Karbi Anglong arat kene ke Diphu arat, Diphu LA pen jate pachingthur ansose, non kachingthur avar asai klem-olo, ansose ako pachingthur thunang, Team Karbi Anglong hisap, Team Assam, kadokave aphanta klem rapet nang pusi alanglitum isi ning chethe pensi neliphan ticket nangpi-iklo. La Diphu LA along ke langdam pulote non la APHLC lapen Congress alliance jok, lasi alangtum seme langdam te ingtangkring ason, lasi la ingtangkring angbong seme nangli ahin pen kehai lapuson ning chethe dun. Neli ahin pen ke kene BJP pensi haivekpo athema BJP atum keklem kedam ke jitu kene nanglitum ta thekdam lomlo, development pen danglok lapen ke ladak ke ilitum ke nelitum BJP adol pen ke party pen ke nelitum ke osomar pen danglok, oso jitu kajormo pensi ha kethe keding ba akesar anta nelitum ahin pen akerap do lapen ke scheme kadokave ta nelitum kemathapon dolap. Diphu LA aphan nangli haine pen ko first keklem picheng kopilo kar? Kopima Karbi Anglong arat aphan kedorkar nei, lasi neli ahin pen klemponpo. Therepo niphai 20, 2026 arni, Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Deithor entry tax gate pen Rongbonghat lapen Nilip pen barsi Bokajan an biker rally padoponsi Bokajan MLA candidate Surjya Rongphar aphan kangthum karni ajaimek dengponlo. Jongpon me kedamtang ningkan pho ke Bokajan MLA ke Doctor Numal Momin si khibom. Labangso angbong setame Bokajan LA arat atum medical EM Surjya Rongphar keklem kedam kemesen thekpon longsi puthot lakha pharo isi ra nerkep Bokajan LAC MLA candidate chepalongponlo. Lasi high command pen kopisi kapinkhatpon ma laso atengsi kam klemponpo puta Surjya Rongphar pen ningjepon. Anchot ta kalisi Doctor Numal Momin keklem kedam asonthotsi klemponpo puta ningjeponthu. Lapen kechengsi welcome ke Duarbagori constituency under Deithor entry tax gate pensi welcome ponlo. Setame along tinta alom vet chotchot setame armu chejok un-e pin lake kehai angthek binonglo puta ningjepon. Lasi rat akanghon kethe parpik pen ajoksi lapu-an arat kachetongponlo. Lasi BJP 100% haivekpo puta rat atum aphan aning pathe tekang pen Article 244A ke government atum implement vekpo lake ningjedun ting ai nangnelo puta ningjeponthu. Lapen labangso kangthum karni ajaimek along ardi dojot pen kachetongdun Duarbagori local MAC anparta EM Richard Tokbi pen MAC Kadom Terangpi lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum chetongdunsi bangso amei along ardi chipidun rinti. Committee atum aphan lapen anparta me dak VDC chairman lapen EM kehai kenangsot pen alangtum dak la-an isi Bokajan labangso homosti keduk kecheng pen neliphan dak nangkangthum karni along itum dak an arat kepangrum lapen anparta me ladak isi ning kethe kethe damang ke lahenlo, non batai puthot Himanta sorkar kepavangji aphan abang Duarbagori arat atum dak aphi mune labangso along kado ning thirthip pen keklem kedamji aphan kachesik mek vangthe ke dak non alongso ali along ajak pongpong pisi theklong daklo. Lasi neliphan Doctor Himanta Biswa Sarma, Doctor Tuliram Ronghang alangtum aning nangkethe, alangtum aning nangkachethe pen isi arpu nangkepek je non batai abangke Bokajan LA abangke neliphansi labangso arpu abang klempo nangpo pu labangso arpu nangpapharphang. Halabangso anta neli ke suri suri ning kachoro labangsi pajir ingtunglo lapen anparta me ladak itum Team Karbi Anglong angbong dak itum EM pen chenglok kadokave aphan tame choro parlo alangtum neliphan labangso arpu parpu dun unji pu labangso aning nangkachethe pen neliphan puthot ako labangso an angsong nangketoidun halabangso pusi neli pachirong parlo. Kechengji abangke neli mulan le kecheng nai asai kali, athe labangke isi mo pen thanlo Chief Minister Himanta Biswa Sarma si alangli mang kahiman ke lake Duarbagori aphanlo, Karbi Anglong aphanlo, Assam aphan lang mang keman. Halake neli lason klemji, neli lason klemponpo pu neli dak chepaklang the nangnelo. Athe halabangso Chief Minister keklempo asai alongsi nelitum do-an Team Karbi Anglong abangke halak alongsi nelitum kechengponpo. Lasi Karbi Anglong kaprek kaprek a-issue dopik, kaprek kaprek a-issue dopik, tamun tamun theklonglo. Kedamtang ningkan kep, ningkan kep angbong pen kenangsot pen ningkan pho Himanta Biswa Sarma Chief Minister manlo pu pen abangke ilitum dak Duarbagori punon, Deopani punon, Nilip punon labangso kachingthur. Halabangso angkung abangke ilitum than pajudunde. Lasi neli mang keheman neli kopi klemponpo pule kethe kalilo. Assam sorkar nangsengdet, BJP sorkar nangsengdet te kopi pisi klempo hadak abangsi neli keklempo asai kadak dolo. Oh, tangte sir. APHLC pen Congress ke alliance lo mane. Akhai rokori kita lada ingtangkring lo nangli. Kopi de pu ima. Rokori kita lada kiri hi ko thom ma. Ingtangkring pu alamthe abang neli matha damde. Athe chinilo latum nangtum Duarbagori arat si alangliphan abangke ko-an ingtang ma, ko-an ning chethe ma ke nangtum si paklang patang tanglo. Lasi alliance dolo kelanglo, office tame chilo ke alangtum alliance amatsi nonke kebrek asonlo, athe along kaprek kaprek adim an ke APHLC atum ta, konat ma Congress kepathu adim tame puthot alangtum ta ako candidate ke-file dun do. Lasi halabangso alliance abangke lake chengche ako pensi, sebhak elo pu alamlo lasi. Kaphere nangji pu alamthe ave, athe dak abangke Duarbagori arat atumsi angthek paklangpo. Oh, tangte sir, sorkar jong form te lipute Karbi atum ke kaike tame kemang dolo. Atum tu ko ko re laso aphan nanglitum ningje. Nelitum ke ningje ra tien nelo laso alamthe tame, ilitum Chief Minister Diphu kevang ahut a press meet alongsi ningjelo. Alangsi ningjelo 244 ka-implement ji aphan ke alangsi kesiklo pu alang thangsi chechaklo mati. Lasi neli ning kehang ba pu ye maning kehang ba ilitum ladak ketem suhi laso nangji pu itum ke demand dunji akam avelo, akenangsot kalilo isi tame Chief Minister methang amatsi alangli chechak kang-elo, alang thangsi implement po pu alangsi pangdak-elo. Lancho ni pu ye mangke. Oh, tangte sir, iya question la. Hola, Momin sir, ikelongledetlo. Ikelongledet apot jala. Borpung Tarapung atovar ke stock chekji pu la. Lake alang jongsi ningje pute choksi si ningjelo, athe ke rat atum ke ningje ta chokchelo ke masa choklo. Momin le kevan kali, BJP sorkar si kevan. Himanta Biswa Sarma si kevan. Labangke pute koso atovar ma putame ta council pensi kejongdun pe kenangsot pen abangke EM masi proposal kepidun. Laso atovar abangke lasi, mane, MLA mandetlo si MLA si kevanlo pu abangke nangli. Mo, aphi apor hule abangke kevan putame lake Surjya Rongphar si MLA si kevanpo laso abangke chikrong ketang la abangke. La abangke isi mo yang halo mati. Amang keheman, isi Assam Chief Minister si abang amang heman, upos halabangso amang keheman kepapleng dunji aphan abangke lake itum kecherapdunlo. Lasi lake tovar chunsi te pu le kechuntang asonsi non ke thekdamlo pute 90% an, 90% ave, 80% so, Doctor Tuliram si proposal ki proposal ponlo. Dei, dei. Kano. Along kaningjedunji ba, karat aphan klem ining kehang, so aphuthak. Kechengsi ke nelitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen nelitum achi kachinghon Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen party a-president Dilip Saikia aphansi kachoro pajirpo, alanglitum neliphan dak Bokajan pen assembly kedun nangji aphan, kedun nangji pu labangso arpu neliphan nangkabisas, neliphan nangketras, neliphan aning nangchethe pen labangso ticket neliphan nangpipo si neli chobo prangpo. Lalo lasi neli haidetlo te kopisi klemji ma pu alamthe abangke neli ahin pen neli tengne nangne athe ke ilitum a-Chief Minister si alangli kadokave Assam aphan, Karbi Anglong aphan, Bokajan aphan Suruthar alangli si pangdak-etlo. Alangliphan ningkan pho puthot ahirjume nangpinoi. Halabangso ahirjume pensi alangli klempo pulo. Lasi neli ning kehang abangke, dak ke akethe-o kalilo. Athe a-state ma government amatsi khei aphan kachingthur nangji, havar kachingthur nangji pu labangso aning pensi labangso kam keklem aphansi kachesik tangdetlo pusi ajat ason sitame hadak si dolo. Sitame lahenlo ilitum kepapi hu adim an ke tovar kave, school hem kave, lang kave, halabangso alamthe si ilitum ke jongdun nangpo, labangso klangklem pinangji pu abangsi nelitum ke lake paklangdunpo, lahenlo kenangsotlo. Ako lahai tame, kaki tame tangka maha nangpi pensi klem longlo, kedamtang tame, kedamtang MLA Momin sitame alangli klempon longlo, lasi la-an sose ako puthot klempon himana jakong jong ta dovekpo. Pusi neli ning hang kopilo pu abangke an kethe-o kalilo. Tapi apar tame ilitum nangtum hang media thengno si ilitum a-Chief Minister Diphu kevang ahut aron bari mame ahut alangli ninglo, 244A alamthe ta alanglitum si alangli kai ahut si klemponji pusi alangsi ningje kang pangdak tanglo mati. Apotsi lahai ke neli hadak me kosonlo alamthe paklangdun nangji pu akenangsot ke avelo. Aphi sitame labangke itum party pen agenda non manifesto along ta klangponpo itum 244 implement pu alamthe ke. Lasi a-government pensi klemji aphansi chesik ding tangdetlo pusi apor keme nanglelo pulote klemponpo. Lasi lahai melo neli keningje kangtung abangke. Te cholo. Cholo, sir, cholo, sir. Therepo niphai 20, 2026 arni, lakha 808 Bokajan LAC constituency ahin pen Srimoti Renuka Timungpi pherangke amei kangnipon. Sonsi alangli ahin pen kaningjepon ateng ke Bokajan LAC arat akeduk kesung aputhaksi arjapdun thipji lapen so-arlo atum keduk kesung along kaiketa arjapdun thipji. Pinpur me Bokajan LAC angkang atok ano kedo arat keduk kesung me lang pen chenglok tovar keso kelang ahem heme jangre tekok tiki do-an kelang pachingbarponji pusi pachinipon. Adunthu Bokajan LAC pen so-arlo a-candidates nangji pu arat aning kehang akar-i pen ajoksi neli setame ning hanglo lapen ning aronglo, anparta nanglitum ador kesonei a-votes mate akanghon pensi neli laso MLA elections 2026 haipo pusi ning thelo pusi Srimoti Renuka Timungpi pen pherangke atum karju ahut nangpachinidun. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo birta. Nangsi nanglitum aphan neli hem nangkengbi apot kardom pajir rong nanglitum aphan. Neli Aam Aadmi Party pen ticket chevan-iklo, non kevangji Bokajan LAC 108 angkang pen neli arjapi pusi ning mathalo. Lasi nanglitum kadokave nangchitu, nangcherap, nangchitudun pen neli chepahai-ikpo, lasi kadokave ta neliphan nangcherap unai. Pen te haivekji. Non la, non laso party ke akimi lang seta angsong pen ta mane mepik Kejriwal, Arvind Kejriwal pu alangli keklem kedam mepik, lasi neli ta neli ning aklong pen kachidondunsi laso party along kachijudun, lasi ning arong parpiklo nanglitum abang apot kelele kam non BJP atum seta keklem kedam seta chokchepin lelepin pu neli pudamde, seta kechokche kelele along do-an seta neli paplengpo, neli langponpo pusi la-an sose keklempon thekji aphan neli bor-ipo pusi neli ahin pen nanglitum aphan nangpangdak-iklo. Kardom. Arloso ahin pen ke MLA ke non ko ke majok ta avepin lang, lasi neli, candidate, neli ahin pen arloso first time lo, lasi neli chepahai-ikvekpo la Bokajan LAC 108 pen arphek a-symbol. Laso a-vote pen nanglitum kadokave nangjokpo pusi ning theparpiklo, ako chepahai-ikpo neli. Kardom. Te la arloso mane so-arlo atum kejok van non kom heklo, lasi laso aphuthak nangli kopine keduk kesung along karjap dunji lason kematha ason do ma? Dolo, arloso neli arloso si non la kethur arloso, arloso atum aphan ke neli mane Pinso ke dobomlo thurbomlo aphrang phrang pusita arloso hijan ke ajan keduk kesung punoi neliphan arloso hijan ke bisi nangchethan hai ba nangchimum hai. Ajat sita ba sungkrung un-edet pusita neliphan arloso ke arloso e, lasi arloso keduk kesung aphan ke neli rappo, un-an ke bor-ipo lasi neli arloso mohila ahin pen karjap dunlo, ning chethe parpiklo, mohila atum ta neliphan vote nangjokpo pusi neli ning thelo. Kedamtang council election along Aam Aadmi Party pen penang an a vote kelongpon do. Si laso aputhak angbong pen ako nangli ko-ansi longponji si nangli methang an ning chethepon dolo non thu MLA election? Neli ke ning chethe ke non ke 60-70% longji pusi ning chethepon. Non parla border alam aputhak lahai kadokave pen kaprek kachesikpon dolang ma nangli keklemponji jongsi hailo pulote? Lalo non border lo non Dhansiri lapu nangklem vemlo lang kethe pen lasi laso adang laso ajeng neli langponpo mo jongsi haidet pulote, neli langponpo, mane kechokche kelele anta mane neli chelangponpo pusi la neli Bokajan LAC angkang lasi matha-iklo. Lapen ke mohila atum punoi ako non la Kejriwal ke Arvind Kejriwal asong latum pilo, mane me punoi lang punoi Delhi ason arongsopi ason ta free kipi. Pente ke lo kecharli asong punoi lasi lasonsi ladak ili Karbi Anglong ba ili non dobom adim Karbi Anglong Autonomous Council pusitame lason ke avelang, lasi neli bor-ipo, neli klemponpo jongsi haidet, nanglitum bipul vote pen neliphan nangpahai-ikdet pulote, nangjok pen nangpahai-ikdet pulote neli lahai ta chelangponji, keduk kesung ba kelele kephophe anta neli chelangponji pusi ning mathabom. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.